이건 하리 이거 응라시 동라이 샤과 부하성 바사와 탕디 버리퉁 버럴레카 만통 니로 하마니 이건 하리 완지로 버시 그 바가이 머살라이 동라이 샤과 이거 dolok norok nai begala hi karosi masalai dum mulai tong sakwa iko Hai ani khabari friends song welcome back to my YouTube channel technical official channel norok no jotono no lamsogo ani khabangni friends song ang tini sabni video sanamui tu fega norok no tei sana nagala khaida vibe song norok ani video ni thandalo nogunyo norok saimon khana ga faidi ani friends song tini sini tiprasa sikli rokni Instagram tei Facebook rogo borok tam kok salai tei borongni tomung samung rongno tui faidi sung o video ni bising tui A to Z sung nai nai ngen norok o video no fulan si pathjra norok choyawi nai tongti video no skip ta khaiti eke faidi sung tabuk video no sengi rilai yana iko naisik di sini tiprasa sigil rok bom hain tong na hana geri sakni irino se oma hakai khugoi oma hakai funugoi tongo hake ani dolok norok sabaila bom haing mai khna sini tiprasa sigil rok omorok no 10 nukhangke bahai ma tongnai ani dolok norok sabaila ani bongni deheno se tini khugoi Om hake funa nai tong iko nai di sini tibrasa siglong ni tomo om to ginyo khapani takhok tei buksong te ani friend song sini tibrasa siglok jaga wo rap khaijago jaga 10 boy ro phrajago soprajago omni bising tinyo sing policeman le sing mani tong head wife so angokok no tatala saka kubuje saka narabo kaham kai wasugina di ani friend song sakni rino khugui omake phung to angke jara nugnai rok borok bhai ma tongnai sabailani dol rok nahana jibini bini dehano na sinai neba ani friends song boma hake nari bini rino bokhu tongka naibedi iko naidi edom pura naidi A to Z naidi oma harak nai tong naidi sini tibrasa buri rok kono lasina renglia kono wasuna renglia ha mua bufa nungna bo saimalia bota bahanok nukhungni borok bo nungnani kichu silia ngai tamo ungmai ma klai kha sini tibrasa sikli rok ani dol rok dorok kaisa kai komeno sui sabai gadi ani khabani friend song norok kaham kai wasugoi nai di oburni character ba bini deher bo bahake omhake rino khugoi botini omhake bahake tongrakha bono sindal da hinai kaham da hinai kobor da hinai mental da hinai na madakrab da hinai na nonsense da hinai norok sabai diano andolo hello madam kaise hai Bayap song haina hai ungjau saukas abokai sini silaroni tomo tabo nukjagai phaipiyo ka angse narayan moni angse biristi pharimano bumi kompobo pharimano mo raidang bai bebak nokhlaimano nei sini silarokai ngoi tongjau kha hege phaide sing tabuk ni kotal Narayan Moni ni kongno kisisa khana layana tini ni sing Tripura rajyoni hayunghani bubagra maharajangkha angsi product kisoria bo sorkari babe kono gusnaya mono public rasibono raja hupanu bo rajaya angsi o hayungha Tripura hayunghani angsi raja angsi bubagra angsi projano palon khainai angsi projano nainai
ও সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি প্রজারক বরগরক যত সি আনি প্রজানো ও প্রজার ও জনতারণ আংসি নাই নাই যত সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি যে মনুষ্য যে তংমানি ও মনুষ্যরণ আংসি নাই নাই আংসি ও হায়ুং হানি রাজা তিনি নিরক যত্তনো মনুষ্যরক যে পৃথিবী সাকা যে মনুষ্য সৃষ্টি জানি যত্তনো খানা স্বয়ং নারায়ণ হিন্দ্রক নুকবাই খানা ও নারায়ণে অবতার না ফাইলে আংসি কলকি নারায়ণ আংসি ও আনি হায়ুং হা অম আংসি আনিসি आंसी प्रजा पालन खाइन बांगु हायुं हावते तिनिनि सिं त्रिपुरा राज्यनि हायुं हानि बुबाग्रा महाराजांखा आंसी प्रदुत किशोरिया ब सरकारि भाबे कोनो घोषणाया मनो पाब्लिक रसिबनो राजा हुफानो ब राजाया आंसी ओ हायुं हा त्रिपुरा हायुं हानि आंसी राजा आंसी बुबाग्रा आंसी प्रजानो पालन खाइनाय आंसी प्रजानो नायनाय ও সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি প্রজারক বরগরক যত সি আনি প্রজানো ও প্রজার ও জনতারণ আংসি নাই নাই যত সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি যে মনুষ্য যে তংমানি ও মনুষ্যরণ আংসি নাই নাই আংসি ও হায়ুং হানি রাজা কাই আনি বাইব সং নরক খনাবাই খনা হায়দা তিনি সি তামসি সাগমো আং পক থাঙা বাইব সং বতামনি সাগো জাগো তিনি সি নিসাও abo butui basa bongkha ang bujifumalia tini horo kisa youtube search khai research khai manai sinai bayapso tini se mani abo hebrew basa da na english basa da kobor basa to mani ko yabo tini se mani ke bayapso noro boba he basa ma to khana noro sabai gedi naidi sini o hasaka wa bwrwi bahaino jani musung tui inglai tongmai kha upla khapla jemon wak hano urtui urui tongmai kha baksa baksa sini salara bonglai tongkha tini se nei sinimo je prithibi sanam jamato tini se yable haida bayapsa agi ni hotino sanam jaka dokhai sakao jagatan he tini se মানে tini ni kokta haida ba bayapsa tini ni kok kai tama moi ba kalakha chini munishura bishirбаг sini hobbo kok bararoni bisingo nom tirok belengo haida bayapsa kai norok kisa thupur sapru wansugoi naibidi khibru sapru bo bujiu naibedi bo tam hoi saka tini se hinsau bo kai abo tam kok samak laikha ang se hinsau raja hinsau haido raja ঠিক আছে রাজা তো রাজা ন কক করে তিনি সে সিসাদো বত agini kok no saya tini ni se tini se kento kok ro sasu ya ba haida bayapsa tini ni hin bo sana to mani tini se so nga agini khai krikha na tini ni khitongo hasible haida ba bayapsa mane bini kok satanu no sung research khai calculation khai sing buji mankha bo agio ka khithumbo tabo khai mane tamnai kheborok khimsali angkai bangla phariu mahai bo khithumani kajena koi khina aun bagino tinin se ni tabo bo nujagoi phaikya rajang ga seti bo tam saka nordo ang ro pogoi thangka nordo khna ba khina বৃষ্টি বা ফারি মানুষ কিন্তু বৃষ্টি অমো কাছে সিমে আং বুঝি মখা আবহাওয়া ওয়ানজে রংনি বাসা বৃষ্টি হাই দেবা বিন মুখাংসে মুটং হাই দেবা বাইপসা গে বসে তিনিন সে বৃষ্টি ফারি মানফ ভূমিকম্প বা ফারি মানফ উরিয়া উর হান bol hagai tam sakomo ang pogoi thanga bayap song amdro khaiman pho taisaka leino sim leino sini salarone leino
pondo to bo habri manan sawan nge paikina beli ani friend song norok ham ka masugini di bo tabo suru siku mane star khaijra kurta mane chal gya khu mane diesel dador haydiba bayap song ngai faide ani khabangni friend song जों tebo bidu nailemaini faijingo thanglainak faidi khoroksa sini bukhukjak bo Facebook o tamhni kok saka bini kok belekhino mane double meaning mang bini kok rok kun phano buji mania comment ina phano omo hai brand phaya tangai bini kok kha ekdom meaning kuthuk faidi norok bini o kok no norok comment reply dari mano phiro ko dari mano ang to mayan maya ang surrender rikha bini o kok no ang uttor phano ri maya uttor makase sei bono pathono ble ri maya ga faidi norok uttor dari mano bini kok rok no faidi sing kisisa sini Facebook ni sini real hero bini kok no sing tabuk khana ranai norok nai tungdi choyawi video no skip ta khaidi okay tam sade bukhani kai buslanai mano buslan kai bukhani miya busuk dimak tong na norong negative kom ye pia positive khaji negative kare kono PWT ke ani bayap song tini ni bidi omso no isitung sing ora podre pod sing khon like a head of bayap song sini tiprasa sigli rok bahai ke inglai tong bahai ke kok salai kai sini jara sini sila rok hinjanai rok bo tabuk uram atom sarok nukjagai phai dongo angse narayan moni ha angse bristi phai mano angse tinin se rok nei salai tongo ha ang bebak no khlai mano nei salai tongo ora jani power kobang mano tongo nei salai tongo haida sing kobang mano tinini o bidun bisingti sing A to Z sing sawi manka tei khana laikha tebo na bna laikha okay ani friend song haina hai kotal video norok bai malai finai noron bagai tebo video oma hai senamboi ang tubui fainai norok o video no chaja khangke ba like kaiseri di ani khapani friend song norok like rikhang kaise ambo bokha tongthongnani tebo video norong bagai senamboi tubui fainani abon bagai norong thanibo rang naya disum naya mungsa naya norok like kaise noridi ani khapani friend song tei tumung no norok ani o channel o kotal viewers to hangke norok subscribe kaisa khairi di jefro ang omo hai video sunamboi tubui phaina YouTube o upload phaina apruno norok na aro notification manan baki hake ani bayap song tini ni video amsuno ungsitung jotono no hambai tibrasa ayog lokthung jotono no hambai